Үөһэ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин орто оскуолатын үлэһиттэрэ үүнээйи олордуутугар таҕыстылар. Бу сааскыттан үөрэх кыһата ыһыы үлэтин былааннаахтык тэрийэр. Бу күннэргэ Арҕаа Эбэ сиригэр 3 гектардаах сиргэ хаппыыста олортулар. Улуустааҕы устар бөлөхпүт материалларыгар көрүҥ. Нам орто оскуолата 1998 сылтан агро хайысхалаах үлэлиир. Сайынын эрэ буолбакка, кыһынын эмиэ агроэкономическай компоненнары үөрэххэ, ханнык баҕарар тэрилтэҕэ киллэрэргэ кыһанан үлэлииллэр. Сайын аайы 4 гектардаах сиргэ ыһыы ыһаллар. Ол курдук 3 гектарга хортуоска олордон бүтэрэн, эбии 3 гектар иэннээх сиргэ хаппыыста олордуутун саҕалаатылар. Урукку сылларга күрүө боппуруоһа биһиэхэ үрдээх ыараханнык турар этэ. Ону буоллаҕына бу оскуола эр дьонноро эдэр учууталлардаахпыт коллективка. Олор көмөлөрүнэн быйыл бу бааһынабытын бүтүнүүтүн тула күрүөлээтибит иккис күрүө курдук. Онон оттон үүнүү үүнэр диэн эрэллээхпит. Сүһүгү баар сиэппэппит буолуо диэхпит. Уопуттаах аҕам саастаах Назар Иванович Кардашевскай уунан хааччыныыга кыһалҕата суох буолалларын туһугар бэйэтэ поливной систиэмэ бэлэмнээн үлэлэппитэ. Бу олордууга сүрүн үлэһиттэринэн оскуола коллективын таһынан Быйаҥ экологическай лааҕыр оҕолоро буолаллар. Хаппыыста олордобут. Хайаҕастаан баран хаппыыстаны уган баран көмүөхтэххин. Уонна онну гынан баран иһэҕин. Биһи бэбик сөбүлээн кэлэбит. Бу түбүктээх үлэлэрин түмүгэр аны күһүн өлгөм үүнүүнү ылыахпыт диэн былааннаналлар. Былааммыт буоллаҕына гаттан 15 тоннаны ылбыт киһи диэн, ол 415 5 тонна хаппыыстаны аны күһүн ылбыт киһи диэн былааннаахпыт. Хортуоскабытыгар была эмиэ үс гаан ыспыппыт уже. Онон эмиэ отучча туона хортуоппуйу ылбыт киһи диэн былааннаахпыт. Хаппыыста олордуутун кэннэ 25 гектардаах сиргэ кормовой культура, ону тэҥэ 10 гектарга элбэх сыллаах от ыһыытыгар турунуохтара. Евгений Тайтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.